West Karbi Anglong District Headquarter Hamren pen Diphu kacheleng Council a-bus inut ningkan 45 Kangbura Rongpi aphan akeng kekoi rop ajok tongsekot pen non amat Hamren Subdivision Civil Hospital along se kachelang pon. Kardom, kadokave Karbi Daily News kelang korte ingir do-an aphan sitame pini nanglitum aphan thedung isi kapachini kangtung labang lahenlo. Non neli kedo lake dak West Karbi Anglong ahempi ladak Civil Hospital alongsi dolo. Pini ladak isi ningduk meme alam keklang labang ke lahenlo. Je nelitum aphong aphong sitame social media lapen news along sitame nelitum paklang bomlo. Puvoiphit sitame ladak West Karbi Anglong District ahempi aphan ke thangnat sorkar pen akerap kavedet pen ajok pini ilitum rat det sitame theklong phronglo. Pini ladak Civil Hospital, Hamren Sub-Divisional Civil Hospital pusi ladak toklo, nangtum kadokave sitame theklonglo. Puvoiphit sitame ladak keso kachelang avarsai kemesen aphan ave lapen keso kachelang along kaprek kacheponji aphan sitame avarsai thangnat ta ave ladak labangso hospital along. Lasi nelitum kedamtang sitame aphong aphong sitame nelitum labangso hospital aphan kemesenji aphan nelitum aphong aphong paklang pon bomlo sitame sorkar pen pini anta thangnat akerap avelang. Labang ke nanglitum kadokave rat det sitame theklong phronglo. Lasi pini asonson Diphu to Hamren labangso kacheleng a-bus, council bus, inut Rongpi asangho aphan pini gari pakoi iklo lapen alanglitum pakoi pen ladak Hamren Civil Hospital along sitame chevan philo. Puvoiphit sitame labangso hospital pen along kemesen a-doctor kave, kemesen a-nurse kavedet pen ajok pini ladak un-e pu pen alangtum Diphu an refer pilo. Puvoiphit sitame labangso hospital pen Diphu an kacheponji aphan sitame labangso hospital along thangnat gari sitame avedetlo. Labangso kavedet ajok pini ladak adha ghonta sose labangso hospital along pu masi bikoklo, non abang ke alangtum dak masi alangli achethe ave ikdetlo. Lapuson pulote mo non aphi kevangjilang arni abang ke kosonsi labangso hospital along rat det atum keso ke-un-e pu sitame kachevan kangtung lang, la nanglitum rat aphan, nangtum rat matha hurtha lapen nanglitum kadokave sitame chini nangji labangso hospital ke kemesen avarsai thangnat ta ave. Nelitum aphong aphong sitame paklanglo, puvoiphit sitame alanglitum thangnat labangso hospital aphan ardi kipi ave. Lasi nanglitum kadokave sitame pini nangtum theklong phronglo, lasi nangtum pini kepholok alanglitum aphan kopisi sorkar pen nangtum kerappo, council asor kopisi alangtum aphan kipi kepajirpo, alangli pini labangso adim along masi apran dam ponjuilo, labangso hospital along masi. Lasi nanglitum kadokave sitame lang pen nanglitum matha iktha.